Ар бар имкониятларын көрсөтөмүз. Долларда бир жерде жасоо, бир жерде бизнес кылуу. Басайбыз видеомузду. Илтимас этебиз, өтүнүш, өтүнүп сурайбыз. Бир лайк, бир комментарий жазып, ушул имараттын тезирээк өтүүнө көмөктөшүңүз суралады. Не үчүн? Маклер Нукус каналында чыккан бир 2 этаж үйдү сатып алажак. Ол үй арзан беріп отырды да, 2 этаж үйдің иесіне пул зарур. Бұл имарат иесіне әне сол 2 этажлы үй жүдә зарур болып тұрды. Алдылары шығардық 1 миллиард деп пе, құласы. Қазір енді ол 1 миллиард деген затты да ұмытты. Болатын жері 55 мың деп отырды долларда. Сондай зор имканият, асты магазин, үстінде қалесеңіз үй қылып жасасаңыз да болады. Ескі мединститут, университеттің бір факультеті, 23-ші кіші райондамыз. Бұл тарепте ана машиналар өтіп тұрған жер Бируни көше, экономфактың қасы болады. Артизеннің қасынан кіріп келе қоясыз. Бар-бар имканиятларын көрсетеміз. Бір жерде жасау, бір жерде бизнес қылу. Ямаса 23-ші кіші районда жүретұғын бизнес идеяларыңыз болса, мархамат келіп сатып алуды ұсыныс етеміз. Саудаласылмайды, атыңызға өткізіп беру қаражаттары бейпұл. Яғни 55 мың долларыңыз болса, осы имарат сіздікі. Нотариуске, басқа-басқа затларға сізден расход шығын талап етілмейді. Тоқлар тартылған, әжайып қылып, полный бір қатар шпаклевкалары да тартылған, сияшкілер құйылған. Кішігірім ремонтлау жұмыслары керек. Бұл жер тикарынан магазин үшін қазіргі артық тарепінде көрсетемін. Бұл екінші бір, үшінші бір магазинді десек те болады. Бұл жерде де қар жерге мінекі тоқлар тартылып, салон красоты, көз алық салоны, қан тағы басқа затлар үшін имканиятлар жетерлі дәрежеде. Бұнан бірнеше уақыт бұрын сол ұсақ рақ мұғдарда пұл кеткен екен, сол пұлды алсам болды деп атырыпты. Басқа пұл керек емес деп атырыпты. Көрсетеміз. Бұл жері кеңшілік болады. Сыртта көрген үш қапының ордадағысы ұсы мінекей. Биік қылып істенген, арқандай дизайнды жақсы қабыл етеді. Тоқлар тартылған. Төбелерге аппақ лампалар қойылған. Тоқлар профессионал тәрізде тартылған, неке аппақ болып тұрыпты, стяжкіленген. Кішігірім еледе безендіру жұмысларын алып барасыз да, жұмысыңызды басылай бересіз. Бұл жерден екінші қабатқа көтеріледі. Мінекей. Бұл жер тазалық буыны, ванна, шомылу, басқа-басқасы осы жерге жайғастырылады. Қанде біз сізді екінші қабатқа мұрат етеміз. Зор офис қылса болады, мінекей көріп тұрсыздар. Жүде кеңшілік, жүде әжайып десек те болады. Бұл тарепінде болса, және бір кеңшілік бар, ортадан бөліп, бір жатақхана, хамде. Бұл тарепінен, кішігірім тазалық буынын шөлкемлестіріп, сондай-ақ мына жерде кішігірім шай ішіп ауқатланып отыратұғын студия асхана қылып, құласы басыңызды ауыртып не қылайын. Бұнан бұл тарепін тым жақсы бір ханалы үй қылса болады. 55 мың келісеміз деген мәселе кетіп отырды. Аяқ келісеміз деген заты жоқ. Атыңызға өткізіп береміз деген жері бар. Эконом факт,
Artizen Bul Tarepte Eski Medya İnstitut 23-kişi rayon 91 kodu menen 373 77 73 nomerine baylansu arkalı siz osu ımaratta özünüzdeki kılıp alu imkaniyatlarını körüp çıkasız. Bizden uzaklaşman kütülmegende sonday kerekli kolaylı bakadağı ımaratlardı körsetip alamız. Кейінгі керекле қолайлы бақадағы ғимаратта көріскенше, сау, саламат болыңызлар.